Annon, sahat ho Simanindo, sungkun muse jolma. Dung sahat ho, disungkun ho jolma, husahat ninna, sungkun ma muse i Ambarita. Sahat ho i Ambarita annon, dung sahat ho i Ambarita, nga, sungkun ma muse i Ambarita, nga. Jonok nama na hutomok. PPR do hamu? Berarti termasuk marsolusolu. Nda siap. Bah, ama be. Berarti rame. Bah. Ulu BPR do tongka. Molo BPR. Marmobil do hamu manang markareta? Ada ulu BPR do mangko, molo markareta do markareta. Jadi dari tujuanmuna. Ayo, aku kan atau Tigaras pe bolo. Tadi dia beli bonus menit dulu. Idi blok ka tu ma istilahna, molo dapot Tigaras, Tigaras ma. Bola langsung transportasi darat ma bulus keliling. Karena transportasi darat. Hah? Keliling ma mandok kanon. Ada terbaru rame do rai sana di. Kemungkinan besar. Oh. Molo berarti molo laho hami, via tele, hudia ma hami annon. Hah? Via tele, satele mandok hamu, sahat i Simpang Tolu sian aha, keliling ma hamu. Boi do annon mamotong hamu sian air terjun. Air terjun di Kari? Ndang, air terjun Sipisopiso. Hani pe boi, sambil memandang annon hamu i. Asa tangkas botoonmuna. Minum, minum, minum. Ada lebih sungkun-sungkun. Asa jawab sudah. Ada perbedaan umpasa, umpama. Molo umpasa. Artina molo umpasa imana, beda do umpama. Molo umpama, atau songon on. Dengke ni sabulan hutonggi na hutabona. Manang ise sipadan, huripur na humagona. Lai hamu pe tahu hamagomuna. Ima molo umpama. Aduh. Aja umpasa. Molo umpasa. Beda do molo umpasa dohot umpama. Molo umpama, on ma na dokkonna, molo umpama, songon dia ma dokkononku. Kesalahan. Alai songon na godang na marhunik-hunik i. Do, na sini juga. Umpasa, angka poda-poda na tutu na jolo. Itu kan terus, Neng. Molo umpama. Ima na dokkonna. Hah? Ndang dao tubu sambonana inna. Aha on? Umpasa do manang umpama? Anggo dao i halak ba. Umpama me. Molo umpasa tong. Ndang tahu muse do mambaen umpasa? Nah, ima umpasa. Molo umpama, molo umpasa dohot umpama beda. Sirang maraleale lobian mata ni ina. Berarti lobet. Ah, lanjut terus. Lobet. Lobet langsung. Lanjut, Des. Ada mangijam dia, na botari ini. Ini bahasa tangkas botoonmuna. Umpasa dohot umpama. Asa tangkas botoonmuna tu. Umpasa dohot umpama. Tangkas do botoonmuna. Molo mardalan hamu tele. Alai. Ada cerita, ada cerita, hai. So sinar hai, ba, baca, hai, sanga. Baen. Baca, baca. Baru tanggapanmu tentang telepon golok. Oh, baca. Telepon golok baru cerita dong. Ya, molo tanggapanku ndang jurusanku. Bahasa, apa pemerhati? Pemerhati lingkungan. Alai berbadan hukum dong. Alai molo bagian hukum i, cukup kamu. Hukum jauh, Pak. Kasih kamu. Betul, jawab. Baen ma analisa tentang tano ponggol on. Tano ponggol on juga. Molo tano ponggol on, molo ada ma dohononta, anggo so adong tano ponggol on, ndang terjadi Pulo Samosir. Oh. Sebenarna adong do tano ponggol on asa terjadi Pulo Samosir. Kan Karena terjadinya pulau.